Mung myit 7 ga Kachin Sub-State ginra ni hta ya aten Myen hpyen dap ni matut manoi hpyen shamu shamawt ai lam, htu shatut ai lam ni dingyang naw nga nga ai lam, nit nga ai salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Mung myit 7 ga KIA masat 4 dap ba ginra, masat 6 dap ba ginra hte masat 10 dap ba ginra ni hta Myen hpyen dap dapnu masat masat hte dapnu jahku jahku ni hpyen shamu shamawt ai lam, hpyen la htaw mawdaw, lusha htaw mawdaw ni mung matut manoi naw lung nga dingyang galaw nga ai sha n-ga, hpyen n-gun ni mung jat bang nga dingyang re lam, nit nga ai salang langai tsun ai. Ya gaw, dai mawdaw lam kaba hkap ai gaw dingyang naw kayat nga ma ai ni, hpyen n-gun gaw naw jat nga ma ai, dai dahpawt shang bai lung wa nga. Ndai mawdaw lam dingyang gaw, n-gun gaw n lu maram ai naw gaw, law sam sa. Lam dingyang ndai sumli lahta, mashu lahta, wa na lam mahkret kaba lam dingyang rai nga madu ai. Ntsa lam n-gun gaw n lu maram nga ai. Lai wa sai February 20 ya kaw nna hpang nhtawm, Myen hpyen dap ni mung myit 7 ga KIA hpyen hpung ni dap jung shara jahkrat nga ai shara ginra de hpyen shamu shamawt htu shatut lung wa ai majaw, KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi matut manoi byin nga ai re hpe mung na chye lu ai.